Mà chụp khi nào mong trong cõi cứ chìm máu vì chỉ sát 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 sừng cốm là cô nàng riêng nàng mê riêng một tối cho mùa nàng nàng cựu bằng đài. Đối chứ nè, cá bìm thay môn chả xâm mấy của bạn riêng nàng bìa kì đá vì chỉ sát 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 sừng cốm rồi bỏ dưỡng. Cứ riêng ông bì ấy kì tới. Đẹp nhóm thua ông bì mẹ nát hay có kênh tha con khá lạc bằng phía nhà chư vị tự ô rịp rộp ông bì tèo rồi bỏ luôn thua ông bì ở với khá lạc nhà mà càng nè cổ đài mẹ nát ổ con cho ơn. ចំពោះការចុះចរុបដាក់ក៏ដូចជាខិតខំប្រឹងប្រែងរៀននិងស្ដាប់បង្គាប់អ្នកគ្រូផងដែរអរគុណឥឡូវយើងទៅមើលចារំលឹកមេនការពីម្សិលមិញនិយាយអំពីផ្ទះខ្ញុំធ្វើអំពីអ្វីខ្លះចាអញ្ចឹងក្នុងតួផ្ទះនីមួយៗតាមស្ថានភាពផ្ទះនីមួយៗគឺសម្ភារៈដែលត្រូវធ្វើហ្នឹងគឺខុសៗគ្នាផ្ទះថ្មផ្សេងផ្ទះឈើផ្សេងអញ្ចឹងទៅណាផ្ទះស្លឹកក៏ផ្សេងដែរចាអញ្ចឹងសម្ភារៈចា នៅទីនេះគឺយើងត្រូវការឈើដើម្បីធ្វើផ្ទះចាឈើហើយបើសិនជាធ្មលាយធ្មឬក៏ឈើអីចឹងគឺយើងក៏ត្រូវការឥដ្ឋសម្រាប់ធ្វើស៊ីម៉ងខ្សាច់ចាត្រូវការដូចជាក្បឿងអីចឹងណាចាត្រូវការក្បឿងសម្រាប់ប្រក់ដំបូលហើយនេះឧទាហរណ៍ដូចជារូបផ្ទះផ្ទះថ្មហ្នឹងចាអញ្ចឹងយើងត្រូវការចាឈើន ແມ່ក្នុងផ្ទះមួយយើងត្រូវការសម្ភារៈច្រើនហើយក៏ចំណាយលុយអស់ច្រើនទៅតាមផ្ទះធំផ្ទះតែធំកាន់តែចំណាយលុយអស់ច្រើនចាចាដូចជាផ្ទះឈើចាអញ្ចឹងយើងត្រូវការឈើច្រើនជាងថ្មអីចឹងទៅណាចាអរគុណអញ្ចឹងយើងនឹងបន្តទៅមេរៀនរបស់យើងបន្តទៀតចាថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងចូលទៅក្នុងផ្ទះតើក្នុងផ្ទះរបស់យើងមានអីគេខ្លះមានបន្ទប់អីគេខ្លះហើយក្នុងបន្ទប់នីមួយៗនឹងមានសម្ភារៈអីគេខ្លះ แล้วก่อนอ่านจํานวนเชิญជាមួយនឹងអ្នកគ្រូសិនវិជាសាស្ត្រសិក្សាសង្គមមេរៀនទី1កន្លែងដែលខ្ញុំរស់នៅកោក្នុងផ្ទះខ្ញុំមានកោក្នុងផ្ទះខ្ញុំមានអញ្ចឹងក្នុងផ្ទះខ្ញុំមានអ្វីខ្លះចាឧទាហរណ៍នៅទីនេះចានៅក្នុងបន្ទប់នេះមានសម្ភារៈជាច្រើនមែនអត់ចា មានដូចជាចានាឡិកាអំពូលឃើញថាមានដូចជាហ្វាលមានសភើអីចឹងទៅណាចាមានទូរទស្សន៍មានផ្កាចានៅកន្លែងនេះឃើញថាមានតុឱ្យមានសាឡុងអីសម្រាប់អង្គុយណាចាកូនកថានៅទីនេះគឺនៅកន្លែងគេកថានៅកន្លែងហ្នឹងគឺជាកន្លែងគេដែលមានសាឡុងមានតុអីហ្នឹងមានថូផ្កាមានកែវទឹកអីហ្នឹងគឺជាកន្លែងគេដែរ គឺជាគេហៅថាបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានចាភ្ញៀវមកលេងផ្ទះអញ្ចឹងយើងត្រូវការកន្លែងសម្រាប់ឲ្យពួកគាត់អង្គុយណាហើយមានអញ្ជើញគាត់ចូលយើងដាក់ទឹកដាក់អីឲ្យគាត់ញ៉ាំមែនទេអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺគេហៅថាបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវចាក្នុងបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវក៏មានទូទួហើយក៏មានសិភើសម្រាប់ភ្ញៀវដែលគាត់ចង់មើលអីចឹងណា អញ្ចឹងពេលដែលមានភ្ញៀវមកលេងផ្ទះអញ្ចឹងកូនខេងឯងប៉ាម៉ាក់បកូនអញ្ជើញគាត់ចូលអង្គុយលេងញ៉ាំទឹកញ៉ាំអីមែនអត់ចាចានេះគាត់ជាឧទាហរណ៍ទេមិនអាចគ្រប់ផ្ទះទាំងអស់ត្រូវតែមានទូទួលត្រូវតែមានសាឡុងឯងដូចជាយើងតាមជនបទអញ្ចឹងយើងគាត់តែមានតុកមានកៅអីអីសាមញ្ញសាមញ្ញទេចាអញ្ចឹងផ្ទះខ្លះក៏មានសាឡុងអីចឹងទៅអញ្ចឹងតាមប្រភេទផ្ទះតែមិនតម្រូវទាំងអស់ត្រូវតែមានសម្ភារៈដូចគ្នាទេ
cái khá miền kè miền bụ miền khao miền phôi miền ẩm pu miền lệ ca miền tọc ấy chăng tớ á miền đôi chiều cầm ra prom ấy chăng tớ nó rồi có cả nát ấy chăng tớ miền tọc miền ẩm pu ấy chăng tớ ná chả hay dân khen tham miền sập hơi á miền chơi chơi ăn tiền hay chơi miền tu sầm đập đập khá ai ấy chăng tớ miền cần chọn miền cái ấy chăng tớ cái này nâng con cái thai chỉ cái này cái đấy cứ chia bọn tốt bọn tốt keng Canada miền kề miền phục miền khnói chừng nơi tí ní cứ chia bọn tốt keng nè đi cứ chia bọn tốt sầm đạp dương sầm rạ dương keng bể dục rồi có bể thằng ai để dương chọn sầm rạ keng lê chọn dương tới bọn tốt keng chả chấm nay nơi cái lại ní với dân khen tham miền chan miền tu tục co miền tọc nữa miền sạp bia miền chanang cầm siêu cầm bật ấy chó nữa chả miền chơi chơi miền tên nữa
chẳng cái này nó cứ chỉ cái này kể từ cứ chỉ đẹp bài sầm đập cái sầm đập chồng ấn mà hộp à ha hay đang có chỉ cái này ở dương ai cũng coi nhầm bài nơi cái này đang có bàn đài chả chẳng xong bà đẹp tặng ăn ấy với miên chấn hay xong bà đẹp khá có việc luôn thân đòi chương này đôi chỉ cầm bật ấy chân tới dương mà thở vô vì mà lên như thế phù cầm bật viêm ai thua dương một đài một ấy chấm đó nè hay nâng cho khèn ấy chấm miên phơi miên ấy chấm cái này nữa còn đo cột thân đòi dương này nó sẽ đập con tôi chứ như thời cao bây giờ chả vẫn to tiết chả nơi tin đi vinh mà đó miên cảnh chọn miên làm bồ nhé miên trả đầu thông mình miền còn sai bằng côn miền cần đá hay đang miền đôi chiều cái hai thang còn lại sản phẩm dương bụi tập không đang bán miền sập ú chả group of hết nơi tình năng chân cái lại nó cứ hai thang bóng côn rồi có bằng tốt tập nè cái lại nó cứ bằng tốt tập có miền chuyển bằng côn nè không đang đá sản phẩm bọn đại bót trường chả chân xong rồi đấy có miền trở lại nè không bằng tốt tập nè chả ông con trần trong thai nín nhà cô ban ngày nôm ông pi nơi không tiếc cư miền chùm nuốn buồn bận tốp đại bận tốp tay muối cư như vậy ông pi bận tốp từ tua phiếu trong nằm bên nằm bên đại miền phiếu mà lấy dương anh trường còn tới tiền núi ông cối nhằm tập nhằm ai trong tới hai nắng này dậy cho chơi kia chả hai tí pi cư chả bận tốp keng hả bận tốp bị keng sầm rạp dương sầm rạ hả mình này tha chưa còn lại sầm rạp dương sầm rạ tiệm bấy cứ đẹp bấy cứ chưa còn lại sầm rạp dương chụp ảnh mà hộp à há đập bay nhám hai tiệm bốn cứ chia bón tục tật sầm rạp dương ngồi tật sầm rạ luôn phán hai năng với khá dân ai đôi chiều bọc ai trong năng có bàn đá nè bọc đáy được có bàn mà xin ấy chẳng tận chả ở con chán chẳng nơi không bật tụt đỉnh môi có miền sầm rạ xong phê rẻ khó khó khăn nha mẹ nói chả dương bàn khơi nhập bánh mà nhé nơi không bật tụt đỉnh môi nửa môi cứ miền sầm rạ khó khó khăn nha hồi ở bà tâm cả lại nửa môi dương ảnh ảnh cho một bà cho khăn nha bàn thế ủ thơ thật nơi bật tụt tụ tụ phiếu chả ta dương cụ đã kê kê chả cứ ở tế chắc mình này tha cả lại nửa môi cứ bà sầm rạ khó khó khăn nha chả hay bật sân chỉ dương rịp chọn bàn lõ, bàn xa chứng mình này thay dương mình pha sốc phim có đôi chi mình phim sốc sai cho tạm nhận đàn chả ốc con hay là dương mà mơ mê riêng lụm ở đọc bò chướng chả xôm bàn an tạm nhạc rú mê riêng tìm mối con lái đại khá nhóm rùa nở có khá nông tiết khá nhóm miền bọn tốt tổ tù phiếu bọn tục đếc tẹp bái bọn tục tật chả bọn tốp tổ tùa phiếu bọn tục đếc tẹp bái bọn tục tật nè khu ạ khai mình bọn tục riêng chẳng chả chẳng xâm rạp cả lại riêng chẳng ai riêng đôi chân là không bọn tục kê nè bòi chướng nhưng mình đã tục mùi chả hay mình ổng bố phương mình cái ấy chẳng nhưng có ai riêng nơi tình nữ bạn này hay vì mình phép sẵn sàng đá nơi tình nữ chẳng cả lại riêng chẳng nhưng ai riêng nơi không bọn tục kê có bạn này vậy tới ở sân bay tập tục tụ phiếu mình mệt phiếu mau tan tạm mau lên dương đấy chẳng nơi thì nút còn miền khai thác tóc hay miền salon em rồi còn miền ở các ấy chẳng nhưng có anh coi riêng nơi thì nút bàn này chẳng cái này liên cục tiền cái này được ở cái dương ảnh riêng bàn nè mình chạm ảnh tạm tại miền ở tây tạm miền một tụ về chẳng ở cục tiền cái này dương ảnh riêng bàn dương ảnh ăn xếp hơi bàn cục tiền cái này được chả ở con trai nuôi chen nó không thay miếng mẹ riêng ở bò trứng cứ không tiếc không miền nè chúng sông cọt mèo riêng ở nơi châu được khôn sập hơi được bọc cốm, chả sông cọt châu được khôn sập hơi bị chia sát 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 sông cốm, hồi sông sạt sẽ ở miền khai thang ở bàn trăng chu hay nằm cùng lục chờn bé, sông nô quế ta khôn tiệp bái miền sầm rẽ vây kha, ta khôn tiệp bái sầm miền sầm rẽ vây kha, được chưa? Sông bàn sông kết mới ta khôn tiệp bái miền sầm rẽ vây kha hay sông rìa rộp chay mà cái này kêu không này. Tám sản phẩm chất đài nơi tám tiền bọc con đi môi được môi chạy đưa môi có tạm dạng mê đi đi cộng bàn này chạy ở con chan hà lời vì chúng ta sẵn sàng công chứng bằng chọc tâm lý hóa dân khâm tha nơi không thay ní con ảnh đang âm bê bằng tục nơi không tiền bỏ chứa miền ấy kỳ khác hay nâng không bằng tục đi môi được môi miến xong bà đẹp
ហើយនឹងសម្ភារៈទាំងអស់នោះគឺខុសៗគ្នាទាំងអស់មែនអត់សូមអរគុណបានដឹកចាំអំពីចំណុចនេះចាអរគុណហើយឥឡូវយើងមកចប់ត្រឹមហ្នឹងថ្ងៃស្អែកយើងជួបគ្នាបន្តទៀតជម្រាបលា